Dalbidalni bejuwa kalaijak rangkia tela amsani lukurok. Akamini lukurokni shalbrumni bejuwa angka nungjaknai teimanya. Jora kedengma romai yakshi hapangni hamya naikal mungni bagai tabusuk jora hamya shal nugui tongo rangia tila amsani lukurok. Yakshi hapangni kok rima baino jora kedengma sekang tela mura bekaste bini kebangma thaini lukurok mongia kami blokni rangia tila kami wo tongnani phaika kebangma lukurok. Fiaba a kami wo tongnani phaina tiprasa lukurokni bagai a jora mungsabo shep shap rileya yakshi hapang. Abni bagai tabusuk jora obo a kamini lukurok hamya saya shal nugui tongko. Kami wo lukurok shal burum no dalbidal bejuwa bai manjaknani nango 2003 bisiwo bolong borok rok akarmani kisa engfuru telemurani kebangma thayo tiprasa lukurokni hamgrani bagai kebangma kami senamjaka kaham shep shap mane kaham langmani imang nugui hatai bolong beser amsayo tongnai tiprasa rok rangia tilao kami wo tharani bagai phailaimani phiaba shalbrumni samungo nangsawi shep shabo manliya borok a kami tongnai baksa nukhungni borok rok phaika Murani kakra chora nuna chora holodia no khobui kebangma thaini kaham langma manani bagai phaimani borok orobo phiaba yakshi hapang kaham naikal mungriyani bagai hamya shalno nugui ma tonglai jaka borok o kamini lukurokni kebangma no bejuwa tongo phiaba jotoni se kotor ungkha nangjangnai tini bejuwa amsani kaisa kaini thayo nangjangnai tini belai no bial klaijak aroni bisingo kaisa kaini amsai ungkha boiragi depa para amsai a amsai rogo malkhung khlai tui sogui riya hingke tabuk borok hakor bisingni hamya tui rokno nungui ma tonglai jawo a amjani khorose bukhuk saka malkhongbe tui phaya hingke hakor bisingni tui nungui no ma tongo borok bisi chichuku romui salba romui o kamiwa malkhongo khlai nungjanai tui sogui ngui tongo abni bagai kebama lukurokno tuini biya loklaijak baithongno hatai tolani tui sa rokni tui nungui no borok salburum kwthangma tonglai jawo জল নাই গাড়ি তো 2-3 দিন দিছে এখনই দিয়েছি না 4-5 দিন হয়েছে জল দিছে না তখন জল ওই নাই কষ্ট কোথেকে জল আনে জলে নিচে থেকে লুঙ্গা জল নাই কষ্ট আছে জল কদিন ধরে জল দিছে না গাড়িতে এই 2-3 দিন হয়েছে জল দিছে না গাড়ি এই আপনারা সাপ্লাই কিছু দিছে না এদিকে সাপ্লাই নাই আসে না সাপ্লাই আইছে না এখনো কারেন্ট আছে না এদিকে কারেন্ট আছে তারপরে জলের ব্যবস্থা নাই জল নাই লুঙ্গার জল যেন খান রোগ টুক হওয়ার সম্ভাবনা অসুখ হয়নি এই জল মধ্যে পাতা পরে পড়তো বাসে লাগে এই কষ্ট করে খাম লাগে জল গাড়ি ওই ওখানে দিছে না 3 দিন দিছে কোন জায়গা এটা বেরেগে ঢেপা কত পরিবার আছে এই এরিয়াতে পরিবারে আমি তো গনছে না জানেন এই এলাকার লোকজন সবাই কি জুম এবং জঙ্গলের নির্ভরশীল আপনার নাম আমি নাম চিকন মালাদেব বর্মা tabungni amsani lukurokni sanmung dati borokni tini bial no yak kagrinani bagai baithani hapangni thani borok sanmung rikha borok Bio report Kokhara